Pizza. Thank you. Dyna pa wedi gwisgo'r hethol I da ni'n Iwerddon I wneud pizzas. 6 gwlad. It's very good. 2 olwyn. Cyflogder ma, mynd I fod trwy'r dydd. 2 foi. Fi fan bach, ie. Lions Robin. Fel y trotters. Bydd rhaid I ti fod yn ffrindiau da, dwi'n meddwl, I mynd ar trip mewn fan bach yna. Un antur epig. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Boys, no, ddech balls yndi. Balls pizza. Balls and pizza, di ma'n ydy. Gemau 6 glad yn dod wan, dydyn mis nes yma. So mae o'n get you in the mood. A maen nhw'n dweud mae Munster sydd ar y brig o gastronomi Iwerddon. Ni digon cyfarod y Munster. Ie. So lot o teulu gyda ni draw na. Teulu. Na, dwi rhaid bod llawer I Iwerddon, da. Mond I dilyn. Traeth Garysdown i'r lle nesa. Ond mae hwn yn drip gwahanol i'r traeth. Ni off I hela Gwymon. Be di Gwymon, seaweed? Dwi'n saff. Dwi'n gwybod. Mae yna dros 500 o wahanol fathau o wymon sy'n gallu cael eu bwyta. O, slico tiwn y gyd. Dwi'n mynd i seaweed a Chinese, da. Efo llwyth o siwgr brown. O, mae hwnna'n neis. Edrych yn disgusting. O, nawr, amser ni'n cael Chinese. So dwi'n seaweed Crispy seaweed? Ie. O'n i'n meddwl o seaweed just yn fried lettuce. So we got sea lettuce here. In Ireland, the word for it is glaçon. Glaçon. Glass on, glass off. A really nice way of using it is in like seaweed butter, or also you can use it for making like seaweed bread. Wel, pam lai? Not my scene at all, damn you. Pam ni gyn i'n cael rhywbeth fel la, Steve? Sdim lot o seaweed yn fel yma, ni fel honest i. Y cam nesaf yw jyst arbrofi tyma'n bach, blasu fe arbrofi a gweld sut allwn ni gweithio fe mewn I pizza. Sprinkler fe siwli mynd i wneud ar pizza, fe? Dwi'n mynd cyn, I shouldn't think so. Wel, mae siwr. Ia, mynd I 3 I wbeth. Nôl yn y fan, ni ar ein ffordd I Kinsail. Le braf, le. Ia, sen neis. Mae'n dechrau borthuges dar steroids yndi. Ni'n mynd I weld ag Olivier Gwera. Cogydd o Ffrainc sydd â bwyty yn Kinsail ac sy'n dipyn o connoisseur Gwymon. Connoisseur Gwymon. Ie, edrych fel tembi, efe. Lliwio fan o, Bonjour. Bonjour. Welcome to Kinsale. Oh, bonjour! C'est magnifique. Magnifique. C'est très versatile. On peut les utiliser dans beaucoup de choses. Fel un o hyn fan belts off the Gardi, Mike. Mae'n fath o drug dealer, Carwyn. Mae'n bag plastig na. Cynta, y bara soda Gwymon. Dwi'n reit particular efo be dwi'n wyta. Dyna pam dwi'n edrych mor dda. Here we go, into the oven. Edrych yn neis. Mae'n edrych bod wedi llwydo, ynddi? Ar clwyd, fa plastar, di. Mae hwnna'n disgwyl yn blasus, actually. Mae'n disgwyl yn blasus. Wastad ni hwnna ar y pizza. Mae ddim yn apelio I fi. Dwi eisiau bwyd, wen. Oes? Take cup o soup yna. Cwp o sŵf, ia. Ti'n gael fel y cymysgedd perffaith na o'r bara fresh, ond mae yna rhywbeth bach extra yna fe, a hwnna yw'r Gwymon. Oes, piso ci. Wel, do fel nes, fi'n drio fo. Ie, so rhaid ti gael menyn yna bysa. O, basi. Dwi'n mynd convinced. Ti? Con I mynd, con I off. Showtime. Here we go. Oes, beth y hein yn neud, wan, ta. Felly'r un cynta ni'n mynd I wneud, carwyn bach fwy syml, yw'r un gyda'r cigaidion, yr spiced beef. Spiced beef. Soda bread gyda'r Gwymon yn mynd trwyddo fe, gyda'r mozzarella, tatws ar bennod. Tatws? Ie. Mae'r toes bara soda yn hollol wahanol i'n toes arferol ni. Idlach di bi iawn I fwy fel wedi. O'n i'n dweud yna, mae'n debyg I omelets yndi. Felly ni'n cadw llygad barcud i wneud yn siŵr ei fod yn coginio'n iawn. Oh, wow. Oh, yes, please. Mae hwnna'n edrych yn neis. So mae'r caws a'r tats di mynd yn eiraidd. Gwymon yn y toes a tatws ar ei bennod. Diolch yn pizza na gdi. Rydym ni roi bach o'r cigaidion arno fe. Oh, see, that would ruin it for me, cigaidion. A wedyn, y glaze ma gyda'r stout gwyddeleg a siwgr. A wedyn, mae dyn ni'r sea spaghetti sydd wedi piclo. Pa mae pobl yn piclo popeth? Sea spaghetti. What an amazing. Wel, dwi'n mynd gwybod am hynny. It looks like a pizza, Olivia. Tastes like a pizza. Then it must be a pizza. Ie. O, mae'n dda, ynddi? Na chi wythnos ni wedi gael ma yn Iwerddon. Wel, dwi'n licio'r raglen rwan, ond dwi eisiau gwneud pizza. Iechyd da, iechyd da. Iechyd da, boys, iechyd da. Iechyd da. Iechyd da, boys.